Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Kas panagnilin kan panagayunar tayo ita a Semana Santa nang runa ita a Sabado Gloria. Intay ikan biag ti adal anaadaw iti nasantuan a Biblia, maipapan iti panangbilin ti Diyos kani Abraham nga idaton na ni Isaac. Masarakan daytoy iti libro ti Genesis, Kapitulo 22, versikulo 1, aginggat 19. Namnamain mi gagayam, ama kaipaay daytoy iti liwliwa kada kayo apat-pat gan mi adumdumngag. Kan pakapidutan nyo matan iti nabalitukan nga adal, kas pananglagip tayo, iti panangipateg, nang runa iti panagsakripisyo ni Hesu Kristo, tapno masubot na dagiti basol tayo, kat makipagbiag tayon to kankwana, iti paraiso. Abraham, itaypay akit kitaem ti anak ta ni Isaac. Maayatanak nga minamangkit kita kan kuana. Kasta ka di. Wen, Sara. Talaga nagasat ta iti isasangbay ni Isaac kadata. Bunga dayta ti panagtungpal, kan panamatim iti Diyos. Saan la asyak, Sara? Data adwa. Namati kan nagtungpal ta iti Diyos. Isu ati bunga na. Impaay na kadata ni Isaac. Abraham. Katarumbang lang agtultuloy amamati kan agtungpal ta iti Diyos.
Agtungpal ta ken kuana nga awan apulos ti panagduwa-duwata. Naisaganan dagiti taraon, Sara. Nasaya at nukasta. Inkanto ayabanan dagiti aga mga Abraham kan Isaac. Matungpal, Sara. Ibagam tumutan ka dagiti kakaduam tamanganan. Kas iti sigod nga aramid tayo. Kas iti kayat ni Abraham. Agigiddan tayo amangan. Wen, Sara. Pakamu ako nida. Apaman amaayabak da Abraham kan Isaac. Alangarudan adipan. Aramida mo timbagak. Apay adi ka pa'y maturog, Abraham. Jak ammo, Sara. Sa anak pa'y nga agtuglab. Anya ngamin ti pampanunutem. Awan man. Apay nga rod adi ka pa'y maturog. Sa anak pa'y nga agtuglab kunakmat. Maturog kalatan. Alang nga rod, maturog kan tumutan. Tapno makainanaka pa'y. Wen, maturog kalatan. Tatang, magusto ko na itimang taripato kadagiti tarakan tayo nga asno. Nasaya at no kasta Isaac. Saan arumbang nga ipaturay tayo laeng kadagiti adipen ti pan nakataripato dagiti asno? Di kagdanag, tatang. Aramitak tayo ta. Nasaya at dayta Isaac. Alangaroden, mapan kaijayan. Wen, tatang. Talaga anapalaos tiragsak ko. Agsipod ta natungpal amin nga inkarikanyak ti Diyos. Abraham! Titimag ti Diyos. Dumdumgagakan ka, Apo. At uyak, Apo, alaam ni Isaac akakaisuna kandungdungwam na anak na kat ingka ijemori iti bantay nga ipakitak tukan ka. Apo, idatagmon mo to kanyak ni Isaac akas daton amapuura. Isaac, anak ko, ayan ti amam. At daytayan dagiti asno, nanang. Isagsagana naman dagiti asno. Anya, apay, Jakam mo, nanang. Awan timbag magakanyak ni tatang. kinasaritam ka din. Sa anak pa nagsaludsod, nanang. Amok ano kas di ama kumikom ni tatang. At dalakit din napatag nga aramidan na. Isaac, anak ko,
Isabi na ibayaklatan ni tatang. Diakon nagsalsaludsod. Masapol nga umdas ti imat ko akayo. Apanguram iti daton. Iso ang masapol nga agbalsigak iti ado akayo. Abraham, Sara, adtoy, inyagan ka iti inumamadanom. Itaypay kami nga agbalbalsig ka. agyaman nak Sara. Agyaman nak maden. Mala, ta ituloy ko tagbalsig. Kasapulak ti kayo a panguram iti daton. Kasta ka di. Wen, Sara, isuanas ka ngagbalsigak iti kayo. Masapa nga agrubwat kami iton bikat, Sara. Sa dino ka di ti papanan nyo. Kas nakunakon kan ka, masapol ang mga datunak iti Diyos. Abraham, Ikuyog ko ni Isaak nga anak ta, ken mangikuyog akmat iti dua nga adepan. anya, apayanas kan nga ikuyog mo ni Isaak. Sara, di kan agsaludsod. Agtalek ka kanyak. Abraham, Agtalek ka kanyak kunakmat. Agtalek ta iti Diyos. Abraham, may katluitan ngal daw nga da tayo iti dayto adiso. Anya ka da talaga ti aramiden tayo ditoy. Saan ka ang matuukan adipan? At dati napatag nga aramidek ditoy. Dispensa, Abraham. Urayak laang ti... Dayjay adiso. Isulakit di dayjay ti imbaga kanyak ti Diyos. Abraham, apa yan napaulimag kamutan? Di nasayaat. Agbati kayo ditoy iti kadwam nga adipan. Agraman dagiti asno. Ingka magdaydayaw kan ni Isaak sa jay. Agsubli kamin tumutlaan. Tatang, Apay Isaak. impabaklay mo kanyak dagiti kaya pagpuri ti daton. Inalam ti imo ko, kan dagiti bagang apagaron, saan ka di? Wen, anak ko. Makitak nga dagiti bagang kan kayo. Ngam, ayan na nga iti may daton nga orbo na karnero. Tatang, apa nagsardang tamot na magna? Ayan ti may daton nga orbo na karnero, kunak. Mangtadto ti Diyos, anak ko.
Dito'y tan, anak ko. Anya ti aramidag tatang? Ibagam tatulungan ka? Anak ko, amo ka na bandog ka. Madlaw iti langham. Tatang? Aginanaka. Iturog mo no iso, ta siya kunti makaam mo. Sigurado ka, tatang? Wen, anak ko. Alan, aginanaka. Maturog ka, ta siya kunti makaam mo iti rumbang ama arami. Ita, nayornos kon dagiti kayo apagsungrod itaayan ti inaramid kong altar. Apaka iparabawan ti idaton ko iti Diyos. Nas kanapungwag ni Isaak nga anak ko. Sakon to iparabawon dito altar nga inaramid ko. Gundawayak ti panaginanana. Tapno mapungok. Talaga anabandog ti anak ko. Narepet ka na iparabaw kun dito'y inaramid kong altar. Ngam saan analukag Apolos. Das ka na tong palagtibilin kanyak ti Diyos. Isaagot ko kankwa na ti anak ko. Kas daton anapuoran. Ti imukok. Ita. Duyo ko kun... Abraham! Ha? Aduyak, apo. Makita ko na nagkagay ni Diyos. Tadi ka nagkagad amang nagkagwa na hindi ka kaisuna na anak-anak. Ha? Adda karnero iti dahi abanda. Naisalat ti Sarana. Indakalaan na dya karnero. Ta iso ti puurak nga idaton ko iti Diyos akasukat ti anak ko. Abraham, aduyak, Diyos ko, siya ang niyaw. Yan tangay, di ka nagkagad, amang kanyag iti kakaisunang anak-anak. Isa patak itinagan ko, abindisyonan kanto itinawadwa. Padwag to dagiti kapututam. Akas iti kaado dagiti bituwen iti tangat. Wenno iti darat iti igid ti baybay. Parmaganto dagiti kapututam dagiti kabusurda. Dawatan to kanya dagiti amin a nasyon iti lubong. Abenbisyonak na ida. Akas iti panangbendisyon ko kadagiti kapututam. Aramidag to daytoy. Gapu tatinumpal mo tibilin ko. Tatang, gusto timbagam?
At damatin nagpaisutin daton mo. Magakmutan kan ka, anak ko. Mangted ti Diyos iti idaton ta. Tatang? Ay, gayam, anya tinaganda ito'y adiso ng itatunan ta? Daytoy adiso? Tinagan daytoy adiso kahit ti apo ti mangted. Ha? Dayta tinagan daytoy adiso isaak. Gaputa iti bantay ti apo. Adda maited. Tatang? Ala, umaikan, taag sublitan iti ayan dagiti adipan kan dagiti asno. Naimbag mo't na nakasubli kayon, Abraham. Wen adipan. Naaramid mo tirumbang nga ramidam? Wen, ket mamatiak ang naipaay ko ti umno apa nagdayaw iti Diyos. Abraham, Ala adipan, isaga na yon dagiti asno. Kan amin dagiti gargar tayo nga imay iti daytoy a lugar. Agawid tayon ijay Berseba. Panamati kan panagtalek tayo iti Diyos, kat mangipaay iti awan ti patingga na aragsak kan bendisyon iti biyag. Iti daytoy a Semana Santa, intay ilagip dagiti bilin kan sasao ti Diyos, kas panagnilin para iti nangina nga aldaw, kan panangilagip iti sakripisyo para kadatayo ni Heso Kristo. Alakastan papagayam, katagyaman kami iti ingkay panagdengeg, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, Isus.